zuangx mienh muoz mangc yie norm video oc. Wuov ndau ih hnoi nor yie oix zoux norm video bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz mangc buatc taux yie mbuo naaiv nyei maa nyei biauv oc. Ih hnoi naaiv yie ziouc naaiv nyei hnoi nor yie mbuo buatc gan mbuo mienh nor ninh mbuo gorngv wuov mbuo maaih zuqc mbuo buangh zuqc wuov huox fing ndortv biauv nor wuov oc. Liuz aeqv, nyei maa nor ninh zoux norm biauv naaiv hingv daaih ninh hietv deix mbiauh nqaai, maeqc nqaai, ndie nqaai lo haaix, liuz aengx zoux jienv i norm domh nzox ninh zouv ndie naaiv nor. Liuz wuov hnoi nor, yie gorngv hnoi nor mbuo zuqc butv douc hnangv naaic, ninh yaac maiv maaih haaix nyungc haih zieqc duqv taux nor. Naaiv hnoi nor yaac buov jienv ninh yiem wuov gu'nyuoz biauv wuov hingv oc. Liuz aeqv, ninh aengx mv yiem zuqc naaiv, ninh mingh cuotv wuov ga'nyiec mingh nor liuz, ziouc haaix douz ziouc zieqc zuqc hnangv nor oc. Naaiv nor daaih zieqc njang aqv lorqc. Naaiv hingv naaiv daaih maeqc hnangv naaiv haaix nyungc yaac se zieqc njang nzengc. Naaiv maeqc yaac se zieqc, wuov ndau ndie, ndau deix ndie, ndie nqaai lo haaix yaac zieqc njang. Mv deix naaiv haengh lo haaix, ga'naaiv naaiv hitv naaiv daaih mv maaih nyungc benx naaiv lorqc. Wuov maengx deix naaic, deix benv lo haaix naaic daaih zieqc nzengc aqv. Dongh wuov faaux naaiv gu'nguaaic naaiv, wuov norm mv hingv biauv ngorh nor ninh ziouc mbaeqc wuov gu'nguaaic wuov naaic oc. Liuz aeqv, douz ba'laqc hiaangx cung nor, zieqc nqanc wuov deix haengh aqv, haengh siouv daaih naaiv hingv naaiv. Liuz aeqv, aengx taux wuov ndau mv diuh norm ndiouh naaiv ninh zungv nqing aqv. Mv deix ging nor naaic ninh daaih huv njang aqv lorqc, daaih mv maaih haaix nyungc aqv. Da'bangc se mienh muoz zungv daaih naaiv yiem naaiv laangz se cuotv duqv hingh daaih tengx yie mbuo nor, mborqv duqv mv guaax douz liuz aeqv, ninh zieqc jiex maengx domh biauv nor zieqc buo norm, buo kuaaiv nguaaz oc. A'hnoi nor bangc jiex mbiungc nor yie mbuo kov jangx heuc ninh mbuo aengx yietc zungv daaih tengx yie mbuo nor, gomv duqv ziangx mingh liuz, mv buatc naaiv hitv nor gu'nyuoz biauv ninh daaih wuom ndorn nzengc aqv lorqc. Guc mbuo, guc se ndongc naaiv nyei, maaih hnyangx-jeiv gox aqv, guov guc se mv gaengh buatc duqv, zieqc duqv, maaih guaax douz zieqc duqv ndongc naaiv siang aqv. Mv deix naaiv, naaiv maaih deix benv lo haaix ndiangx lo haaix hlo, guov ninh se daaih zieqc njang oc. Mv deix naaiv yie mbuo, naaiv nyei maa mbuo gan yie mbuo nyei guc zorqv wuov ka'diex benv oc, an jienv naaiv ga'hlen nor. Liuz nyei guc nor ninh nyei liuh, ninh nyei gen nor bueix naaiv. Ih hnoi nor naaiv ndorn njang nzengc. Naaiv mv benx yiem yaac naaiv hitv naaic. Zuqc zuov ih jiex hnoi nor yie mbuo haih zorc duqv daaih nor yie mbuo mangc daaih bun ninh bueix naaiv hnangv. Naaiv qongx biauv naaiv. Mv deix naaiv ndie, naaiv ndie tongv naaiv nyei maa ninh zouv ninh mbuo, zouv wuov ndie oc, zouv wuov ndie, ndie wuom daaih ziemx sin lo haaix wuov. Mangc gaax naaiv heuc maaih norm tong kou hnangv, zungv buatc wuov norm tongv, tongv mbuo ziemx sin wuov ninh ziouc waaic nzengc aqv. Mv deix naaiv, naaiv daaih maaih haaix nyungc haaix nyungc yaac maaih camv nyei lorqc. Yie se zoux norm video daaih tov meih mbuo yietc zungv mienh muoz haih buatc duqv yie norm video nor, dorh deix fing sokv tengx jienv ziux taux yie mbuo oc. Yie mbuo se tov laengz zingh camv oc. Wuov ndau yie hiuv duqv naaic waac, wuov dauh youz Fongc, wuov dauh youz nziex mbuo i Fongc Li wuov orqc. Nyei hnoi nor yie mv baac gorngv mbuox meih nor liuz, wuov ndau yie mv gaengh tov duqv lorz bun meih. Lai-nyim nor maa yaac an jienv naaiv. Norm hitv naaic zieqc njang aqv orqc. Hnangv nor. Laengz zingh camv oc. Hnangv nor, tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz haih buatc taux yie norm video nor, dorh deix fing sokv ziux taux yie mbuo nor, yie mbuo yaac mv haih la'kuqv meih mbuo nyei en zingh oc. Laengz zingh camv.